Tere kõigile! Tervitan teid siis Tõrvas, Tõrva missionimajas, Eesti kõige mustemas linnas, nii nagu seda pigilinnaks nimetatakse. Ja Tõrva missionimaja on siis tänaseks ka peaaegu 100 aastat vana ja ta toimib väga siis mitmel otstarbel täna, aga ajalugu tõesti läheb juba päris kaua tagasi ja Tõrva imaan oli kogudus ka, kus ma siis ise olen juba 8 aastat ka pastor olnud, siis just sai 101 aastaseks. Ja Tõrva siis missionimaja ka, see ajalugu ulatub peaaegu sinna. Just vaatsin seina pealt järgi, et aastal 1927 seda ehitust alustati ja üsna peatselt aga valmis. Aga nagu ikka me teame, et koguduste ajalugu on olnud kirev, siis ka Tõrvaga juhtus nii, et olid ka erinevad kogudused, vabakogudus ja baptisti kogudus, aga need kogudused siis Nõukogude Liidu ajal, Vene ajal pandi kõik ühte patta, nii et oligi ainult üks kogudus, siis vabakoguduste all Tõrva imaanoli kogudus. Ja selle majaga muidugi juhtus see, et nagu paljud võib-olla teiste kirikutega ka, et see võeti siis Nõukogude võimu poolt ära ja ehitati ringi kultuurimajaks. Nii et tegelikult, kui siin taga näete seda lava osa, siis see osa on veel palju suurem, aga algselt seda üldse ei olnud. See lõppes siit selle esimese seinaga, nii et lava osa ehitati juurde ja kui tuli vabadusaeg tagasi 90-ndate alguses, siis mis juhtus oli see, et see maja anti kogudusele tagasi. Ta oli üsna halvas seisus, pilte on ka mõned, võeti ära seest veel kõik, mis siit võtta annab, aga sellel ajal oli siin pastoriks siis Enn Palmik ja tema siis toetajate abiga renoveeris ja taastas selle maja. Nii et ja sellest majast siis selle maja nimeks sai ka Tõrva missionimaja. Ja ma arvan, et see on päris hea selline nimetus ühele majale, et mission või üks ülesanne. Ja täna ka selles majas siis me siin toimub siis lisaks kogudusele, Tõrva imaanuli kogudus koguneb siin samas saalis ka pühapäeviti ja vahest ka oleme kohvikus, aga siin siis tegutseb ka Tõrvalt sõbralt sõbrale pood. Nii et ma ise olengi siis ka koguduse pastor Tõrvas ja olen ka Tõrva sõbralt sõbrale poe juhataja. Istun nii-öelda kahe tooli peal. Ja selle Tõrva poe läbi tegelikult on viimasel ajal tõusnud üles üks selline sõna nagu kogukond. Ja me näeme ka, et selle poe tegevuse läbi, selle hea tegevuse läbi, mida me teeme siin, kus ka hetkel minu abikaasa siis töötab seal poes müüjana ja veel kaks õde meie kogudusest, siis tegelikult me ulatume välja nende inimesteni siin selles paigas. Ja eriliselt see on välja tulnud nüüd, kui me elame sellises kriisi ajal. Nagu me teame, siis viimased 2 aastat ei ole üldse kerge olnud kellegile ja ka meie kogudus me olime siis sunnitud ka oma uksed sulgema vahepeal, sest inimesed ei tohtinud tulla kogudusse. Aga nagu halvadest asjadest tihti võib ka midagi head juhtuda, siis ka meil see, et tänu riigi toetusele ja abile me saime ka soetada omale videokaamera ja natuke helitehnikat, nii et meil on iga pühapäev nüüd ka teenistust ülekanded Facebooki lehel. Nii et see on midagi head, mis sellest sündis. Aga see viimane kriis, mida me kõik teame praegu ka Ukraina sõda ja see, on avanud jälle täiesti uuel viisil ühe koostöö kohaliku valla ja selle ukrainlaste abistamisega. Ka selles majas siin me saime korraldada neile ühe suure ürituse ülestõusmispühadel ukrainlastele, samuti ka emadepäeval nad olid siin. Meil on üks kohviku osa siin majas ka ja kui oli valla kodukohvikute päev, siis mis juhtus oli see, et meie Ukraina memmed tulid ja tegid siin borsisuppi. No muidugi me õppisime ühe asja ära, et bors ei ole supp, nii et bors ei nimetata supiks Ukrainas. Aga muidugi oli väga hea ja see lõppes väga kiiresti ka otsa. Aga selliselt erinevatel viisidel me saamegi ulatuda inimesteni, ulatades oma abistava käe, nüüd aidates ukrainlasi, samuti läbi aastate aidates ka abivajajaid. Ja see tegelikult on just see pool, mida võimaldab ka see sõbralt sõbrale pood.
mis ei ole ainult siis mõeldud selleks, et nagu ta oleks üks äriorganisatsioon, aga ta tegelikult sõbralt sõbralde poodide suur osa on see, et nad aitavad inimesi. Ja selle läbi, kui inimesed toovad annetusi, siis kõik see tulu läheb kõik 100% inimeste aitamiseks. Ja nüüd ka me oleme saanud seda teha, nii et selline koostöö, mis tegelikult on sündinud, mille üle me oleme väga tänulikud. Ja täna niimoodi me siin Tõrvas Eesti kõige mustemas linnas elame, nii et oleme tänulikud Jumalale kõigi nende aastate eest, kus ta on läbi kannud, on olnud häid aegu ja raskeid aegu, aga Jumal on alati ustav, ta on alati Immanuel, Jumal koos meiega. Aitäh teile, olge väga õnnistatud!